Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi den dei di psa de ben de na ini Koroni pe a du wan lo sani. Wan fu den sani di a du owktu na simboli a fasi opo a bow di a presi di den kari Marcusa Training Centrum sa mu bow. A proyekti disi na IDB nanga wan tra bigi orga di den kari Inter-American Institute for Cooperation and Agriculture. A proyekti disi abi leki marki fu kraka prangrontori, ma owktu fu kraka bisnis na ini a distrikti di un kari a fesi. Wan pasi sa de fu waka na Koroni tu. San sa psa na a Tata Kolen pren den sa seti en kon moimoi en sowan fasi taki sma kan go broko wan kiki, wan lekker dape. Ma fu namku sma den kmopo fu dorosei kon turesi so bun, sa feni densrefi, firi densrefi switi drape, bika a sa tron wan sortu wakapasi Koroni style. A proyekti disi de ini anu fu a ministeria fu TCT. Yu sa man go bai moi sani dape, teki rostu nanga leri moro furu abra a distrikti Koroni. Presidenti Chandrika Persat Santokhi opo wan bakri oso na ini a distrikti Nickerie di den kari Broodnodig. A bakri oso disi na a orga den kari ensrefi Stichting Kies voor Ontwikkeling seti a proyekti disi nanga a marki fu seti brede kon gi sma na Koroni. Fu namku a bakri oso disi sa sorgu gi yosiyosiwan di bun furu leisi e go na skoro sondro wan brede fu nyan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.